Ndabahaye mwaramutse mwese canke mwiriwe bivanye naho muherereye banywanyi mudatse bakubana natwe ngakuri imbonesha kuri mwe rudenge bashyikiriza amakuru atosoye arebana n'umutekano politike ubuzima bwa munsi bw'abene gihugu ndetse n'amakuru akomakomeye bavugwa mu makungu. Turi mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa kabiri w'indwi ni kwigenekerezo rya mbere mu kakaro umwaka wa 2025 tubifurije kuzoronka ibyo mwifuza muri uku kwezi gushasha dutanguye ngaha. Tukaba rero tugiye guca tubashyikiriza amakuru makuru akomakomeye arebana n'umutekano w'ibiri kuba. Turaza rero kunyarukira ku kibuga mpuzamahanga cyitiriwe Melchior Ndadaye ngaha mu gisagara cya Bujumbura, tubabwira ibikomeye biri kuhakorerwa aho bigizwemo n'igisirikare cy'Ububirigi hatangiye kubakwa ikoranabuhanga ridasanzwe rigizwe n'ibijyanye no gukontorora drone. Aho rero kuri ubu ngubu hazanwe bimwe mu bikoresho kabuhariwe kandi bigiye gukoreshwa mu guhindura ingene umutekano wacungagwamo. Turaza kureba ibijyanye na room control ndetse n'ibijyanye n'ibindi biri gukorwa harimo reconnaissance aérienne, ubutasi bwo mu kirere bikaba rero bigiye gukorwa ngaha mu gisagara cya Bujumbura. Akaba rero ubwo bwa mbere igihugu cy'u Burundi kigiye kugera ikoranabuhanga rigezweho rifite ubuhinga bwa none. Ni mu gihe kandi harimo surveillance tactique, kugenzura akarere kaberamo umutekano muke ndetse na apu allié rapproché, ubufasha bw'indege ku rugamba mu buryo bwihuse bikaba bigiye gukorwa. Turaza kandi kureberamo ibijyanye na communication ziri kwestarwa ndetse n'ibindi biri gukorwa n'ikoranabuhanga rya geofacing technology ryamaze kuzanwa. Turaza kandi kureberamo ibijyanye na satellite uplink riri kwestarwa ngaha. Turebe kandi logiciel de analyse thermique et radar, turebe uko ibi biri gukorwa. Turaza kandi kurebera hamwe ibijyanye na photography sécurisée ring cyangwa se cyber defense, turebe uko ibi biri gutegurwa. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na batterie anti drone aho bari kubakaho zizajya zicagingirwa ndetse n'ibindi bitandukanye. Harimo rero na strategie zidasanzwe ziri gutegurwa zirimo frappe de précision, neutralisation des cibles mobiles ndetse na mission de brillage, ndetse ibi bikaba birwanya ibijyanye na jamming ishobora guterwa n'umwanzi bahanganye. Turaza kandi kurebera hamwe n'ibindi bitandukanye biri kugenda bikorwa. Ni muze tubane kuri page ikomeye. Turaza kandi kurebera hamwe ibyabereye Nyangezi ndetse no muri territoire ya Warungu. Turebe operation Karundura zikomeye izahakorewe aho makuru dushikira ngagaragaza uburyo ki igisoda cy'u Burundi gikomeje kwitwara neza muri uru rugamba. Benshi baravuga bati iyo bitakiba igisirikare cy'u Burundi nga mu gisagara cya Bujumbura tuba tuvuga ibindi. Benshi bakavuga ko izasarambye zishobora kuba zarahigaruriye iyo hatakiba kugoboka k'uyu mutwe w'igisirikare cy'u Burundi kidasanzwe cyoreshwe gutabara abaturanyi. Cyo ndasabone dukomeze kubanda mu makuru mu buryo burambuye. Reka turamvure inkuru yacu tubabwiriwe uko ibingibi biriko birategurwa. Igitekerezo gikomeje kugenda kigaragara ko imirwano iri kuba igomba kwigaragaramo ikoranabuhanga ridasanzwe. Biro bikaba bizatumye nyuma y'ibiganiro byahuje abayobozi bakuru ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi ndetse n'icya Repubulika na Demokarasi ya Kongo ndetse bigizwemo uruhare na Force Armée Belge, aho kuri ubu ngubu bemeranyije ko bagomba gukora ibishoboka byose mu rwego rwo kongera ubushobozi mu bijyanye n'ikoranabuhanga rya none mu gukora ibikorwa bitandukanye. Biravuga ko kuri ubu ngubu rero hari amakuru akomeye yuko hashobora kuba haba ibitero bikomeye byibasira Uvira, ibyatumye hafi ya Uvira cyangwa se mu nkengero za Mutimbuzi, Gatumba n'ahandi hongerwa ibijyanye n'igisirikare ndetse n'ubutasi mu buryo bukomeye. Ibi byose rero byatewe n'uko izasarambwe zimaze kwerekana ubucake bukomeye z'uko zishobora kwinjira muri Uvira bitewe n'ibyaraye bibaye ku munsi w'ejo kuwa mbere ku igenekerezo 30 Ruheshi umwaka wa 2026. Ibyatumye mu gitondo cya kare mu rukerera kuri uyu umunsi wa kabiri w'indwi ku igenekerezo rya mbere mu kakaro umwaka wa 2025 hakomeza ibijyanye n'ibikorwa bikomeye. Hari kubakwa icyumba cy'igenzura kizwi nka room de control izaba ifite
aho ihuriye n'imikoreshereze y'ikirere ngaha mu gisagara cya Uvira, dore ko aha atari mu ntera nini uvuye muri Uvira, dore ko ari mu ntera birometero biri hagati ya 20 na 26. Izi drone zigiye gukoreshwa zifite ubushobozi bwo kuguruka amasaha arenga 20 zikoresheje ibizwi nka batiri zicagingwa, aho bashyizemo ikoranabuhanga rya solar cyangwa se hybrid propulsion systems zizaba zishinzwe gukora ibikorwa bitandukanye, harimo reconnaissance aérienne, ubu n'ubutasi bwo mu kirere no gukusanya amakuru ku myanya y'uwo muhanganye. Ni mu gihe kandi bitangazwa ko izi ngizi zifite surveillance tactique, igenzura ry'akarere kaberamo ibikorwa by'umutekano. Ni mu gihe kandi bivuga ko ibi bizajya bikorwa mu rwego rwa mobilisation kugira ngo babashe kumenyekana amakuru ku gihe kandi hirindwe ikosi iryo ari ryo ryose rishobora kuba rigashyira mu kaga coalition ya FARDC. Hari kandi apu aliene rapproché, ubufasha bw'indege ku rugamba. Ahanga muri iyi nzu iri kubakwa harimo gutegura bimwe mu bikorwa bitandukanye, aho bivuga ko hari n'igihe bashobora kuzakoresha drone armée, aho rero bivuga ko izi zishobora kuzajya zidroping ibisasu mu bice bigenzurwa n'iza Sarambwe. Mu makuru ari gutegurwa nuko anga ari gutegurwa aho ibi bizajya bikurikiranirwa. Hari kandi ikoranabuhanga riri gushyirwamo rizwi nka Kasare systeme cyangwa se command control communication computers intelligence surveillance and reconnaissance, aho bivuga ko izi system izakoreshwa mu gutanga amakuru mu gihe cya nyacyo, ibizwi nka real time data. Kuri ubu drone zikaba rero ziri kugenda zikusanywa zivanywe mu bice bitandukanye. Hari kandi ibizwi nka geofencing technology rigiye kwifashishwa muri ibi bikorwa. Iri ni ikoranabuhanga rikoreshwa mu gukumira drone z'umwanzi, kuko bivuga ko izasarambwe nazo zifite drone. Biravuga ko rero hanga hagiye gutegurirwa ibijyanye nuko izasarambwe zidashobora kuzagurutsa drone zihirahire zigera mu gisagara cya Uvira. Hari kandi irindi koranabuhanga rikomeye rizashyirwa hanga rizwi nka satellite uplink cyangwa se downlink terminals, ibyuma bishyikiriza amakuru y'indege ku mashini yigenzura hifashishijwe satellite. Hari kandi kubakwa logiciel de analyse thermique et radar, mu cyongereza babyita thermal imaging cyangwa se synthetic aperture radar. Nkuko bigaragara ibiro bikaba bituma babasha kubona aho umwanzi aherereye, ibizarimo yaba ku manywa yaba ndetse na nijoro cyangwa umwijima uteye ubwoba. Hari kandi irindi koranabuhanga rizashyirwa hanga rizwi nka cryptographic securizer links cyangwa se cyber defense, kugira ngo amakuru atangwa n'izi drone atibwa cyangwa se ngo umwanzi abashe kuzikoresha mu buryo yishakiye, kuko kenshi byagiye bigaragara ko hagiye hakorwa ibizwi nka jamming mu bihe bitandukanye, byagiye bituma coalition iza FARDC bahura n'ibibazo bikomeye. Mu gihe control room iri kubakwa i Bujumbura, ari ibikorwa by'amabwiriza ari gutangwa ku butaka bigamije ko mu gihe izi drone zitaratangira gukora, umwanzi adagomba kwinjira mu bice bigenzurwa n'igisirikare cya leta. Izi drone ziri hafi cyane y'umupaka wa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho rero bagomba gushyiraho ibirindiro byaho bagomba kuzajya bazicaginga hano neza ku kiyaga cya Tanganyika. Biravuga ko rero hagiye gushyirwa battery anti drone, gushyiraho kamera zishobora kugenzuraho izasarambwe zigenda, gutegura cyangwa se kohereza drone zijyanye n'ibikorwa bikenewe gukorwa. Ni mu gihe kandi bivuga ko ibi biri gukorwa mu buryo budasanzwe. Biravuga ko strategic irimo gukoreshwa muri iki gihe, aho ingabo zifashisha drone kugira ngo zimenye aho umwanzi ari mbere yuko zimutera. Izasarambwe ziragerageza rero kuba byavugwa ko zageze neza yitwa Rukoko cyangwa mu misozi ya Gatumba. Aba rero bikaba bivugwa ko mu makuru bakiriye ari uko hazindutse n'ubundi itsinda ry'igisirikare cy'u Burundi kiri gufatanya na FARDC mu kubasubiza inyuma. Bari gukoresha uburyo bwa frappe de précision, ibitero byibasira ahantu hateye akaga honyine. Hari kandi gukorwa ibizwi nka neutralisation de cible mobile, gutera imodoka, moto cyangwa ingabo ziri mu nzira. Mu gihe kandi hari mission doublage cyangwa se jamming mission, gutuma drone zizasarambwe zitabasha kwinjira mu kirere kigenzurwa n'igisirikare cya leta. Uburundi buragaragaza ubushake bwo kwinjira mu ikoranabuhanga rya
gisirikare muri iki gihe mu rwego rwo kugira ngo birwaneho kandi bongere n'ubuhanga ndetse n'ubunararibonye basanganywe bijyanye n'ubuginga bwa none. Biravuga ko iyi control room izaba ifite ubushobozi bwo gutuma Bujumbura ibimwe mu mijyi ihambaye ishobora kuba ifite ibijyanye n'ikoranabuhanga rya gisirikare ryo mu kirere. Mu masezerano yasinywe hagati ya chef of defense staff wa FDNB ndetse na ambasaderi w'Ububiligi harimo guhugura abatekinisiye b'abarundi babarirwa muri 75 bazaba bashinzwe gukora kuri systeme de téléguidage, gutera ime ndetse no gutegura aho drone zoherezwa. Ibi byose rero nibo bazajya baba babishinzwe. Biravuga ko rero bazahugurwa mu gihe cy'amezi 6 nyuma bakajya bikoresha koko bazaba bamaze kugira ubumenyi bukenewe. Uko rero ibintu bihagaze, iyi control room igiye kuba igikoresho gikomeye ku ngabo z'u Burundi no kubafatanya bikorwa babo, bikaba rero bizabafasha kugabanya icyuho cy'amakuru hagati y'igisirikare ndetse n'abari ku rugamba imbere. Biravugwa ko kandi hazatangizwa igikorwa kidasanzwe Operation Interception, aho bivuga ko igisirikare cy'u Burundi kizajya kigurutsa indege zikava Bujumbura zigakomeza Mikeno ndetse na Nyamirima na Kibumba hose muri Rucuro. Ibi bakaba rero bashobora kubikora mu gihe byabibaye ngombwa nkuko bigaragara. Nubwo rero bimeze gutya, amakuru akomeye akomeje kugenda agaragara kuri ubu ngubu nuko no mu bindi bice bitandukanye nyuma y'uko bakiriye amakuru kwizasarambwe nazo ziri gukora deployment, umutekano urakaze bikomeye mu gihe igisirikare cy'u Burundi ku bufatanye n'igisirikare cy'Ababiligi batangiye kubaka icyumba kigenzura indege za gisirikare military control room, by'umwihariko drone ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Inzego z'umutekano zakajije umutekano bikomeye mu nkengero za Uvira cyane mu bice bihana imbibi n'u Burundi. Aha twavuga hitwa Gatumba, Rukoko n'inkengero z'ikiyaga cya Tanganyika haracungerewe mu buryo ntangere mu rwego rwo kurinda ko izasarambwe zishobora kwambuka umupaka cyangwa gutera ibice byegereye Uvira. Hashyizweho bimwe mu bice bigomba kuba byakontororerwamo umutekano mu buryo budasanzwe, ibyagizwe zone militaire sécurisée, aho abaturage batuye mu bice bya Kavimvira, Gatogoto, Ruzizi, Kamanyora ndetse na Kiriba basabwe gutangira amakuru ku gihe kugira ngo babashe kuba batanga amakuru y'igishobora guhungabanya umutekano muri iki gisagara. Abamotari, abanyonzi babujwe gutwara abantu babona ko batazi mu masaha y'ijoro, ndetse binanavuga ko hagiye gushyirwaho umukwabu w'igihe transport za moto zigomba guhagarara, kuko bivugwa ko bashobora kuzahura n'ibikorwa bikomeye bishobora guhungabanya umutekano mu gihe barekura moto zigakomeza gukora mu masaha yose. Nk'uko bigaragara, hifashwe ibikoresho ikoranabuhanga bikomeye harimo kamera thermique. Izi kamera zashyizwe mu bice bitandukanye nk'uko bisanzwe mu mujyi wa Uvira kugira ngo habashe kumenyekana abagenda ahangaha. Ni mu gihe kandi hagiye hashyirwaho amarompuwe mu bice bitandukanye, by'umwihariko ku muhanda Karundu Gatumba. Biravuga ko ahangaha hari kugenzurwa mu buryo bukomeye. Hari kandi ambush zagiye zishyirwa mu bice bitandukanye, ahantu hadasanzwe haba abapolisi n'abasirikare bashobora kuba bari guhagarika imodoka iyo ari yo yose bakayigenzura, cyane cyane zinjira mu bice bya Uvira ziturutse mu bice byitwa Mutarure, Ruvungi ndetse na Bwegera. Nk'uko amakuru atugeraho bivuga, hari kandi gushyiraho gahunda idasanzwe ya brigade de patrouille, aho bivugwa ko hari kuba patrouille iri gukorwa n'igipolisi ndetse n'igisirikare kuva ku igenekerezo 27 Ruheshi 2025 mu ijoro. Nibwo igisirikare cya leta FARDC gifatanyije na FDNB cyatangiye patrouille nocturne, aho abasirikare basaga 150 bakomeje kugenda bazenguruka mu mujyi wa Uvira bafite imodoka zidasanzwe, amatara akomeye y'umutekano, radio zifashisha ikoranabuhanga rya satellite uburyo zidashobora kwinjirirwa n'umwanzi. Ibi nibyo biri kugaragara aba basirikare bafite mu rwego rwo gucungira ndetse no kubungabunga umutekano mu buryo ntangere. Ibi bikorwa by'umutekano bikajijwe bikurikiwe no gushyiraho amasangano comité de vigilance, aho abaturiye umupaka bagizwe intore z'umutekano mu rwego rwo kugira ngo bahangane n'umutasi ndetse batahure n'ibikorwa bishobora kuba bizahungabanya umutekano nga muri iki gisagara. Ibi rero abaturage batuye Shanje, Kavimvira no mu nkengero za Karundo baragaragaza ko bitangiye kuba bigaragaza uburyo bwo gucunga umutekano batigeze babona, ndetse ntibatinya no kuvuga ko bishobora kuzatanga umusaruro mu buryo budasanzwe.
kandi bikaba umusaruro ukomeye ushobora kuba wakitegwaho inyungu zikomeye ndetse n'ibindi bidasanzwe nk'uko amakuru adushyikira ngaha abisigura mu buryo burambuye. Reka dukomeze tujye ku mirongo y'imbere y'urugamba nga turebe ibiri kuba ndetse n'ibiri gukorwa mu buryo budasanzwe, aho bitangazwa ko igisirikare cy'u Burundi ndetse na FDLR bakomeje ibikorwa bikomeye mu nkengero za Uvira. Ni mu gihe kandi bikomeje kugenda bigaragara ko benshi mu bakurikiranira hafi ibiri kubera ahangaha bavuga ko imyiteguro y'urugamba yo irimbanyije bitewe n'ibimenyetso bikomeye bihari kuva ku igenekerezo 25 Ruheshi umwaka wa 2025 nibwo byatangiye gutangazwa ko imirwano ikomeye ikomeje gusatira igisagara cya Uvira. Nk'uko amakuru atugeraho bivuga nuko kuri ngo abaturage bahatuye bose by'umwihariko abatuye Nyangezi baravuga ko nta gace kaberemo imirwano ikomeye. Nk'uko ro bivugwa n'abatangabuhamya bo muri Nyangezi baravuga ko ahagana ku isaha saa 9 za mu gitondo ku igenekerezo 30 Ruheshi umwaka wa 2025 humvikanye urusaku rukomeye rw'amasasu n'imbunda ziremereye. Amakuru atangwa n'abayobozi b'inzego z'ibanze avuga ko izasarambwe zari zimaze iminsi zigaruriye ibice birimo Kacama, Kabamba ndetse na Kamananga zigerageza kwinjira Nyangezi bikaba bitarabihiriye. Oro bari bafite gahunda yo kugenzura umuhanda munini uva Bukavu ujya muri Kivu y'Amajyaruguru banyuze muri Warungu. Ingabo z'u Burundi zikaba rero zarakoze igikorwa cyo gutabara abazarendo bari barambuye ibi bice, maze mu bice bya Nyangezi babasha kwihagararaho. Ubuyobozi bwa gisirikare ku ruhande rw'u Burundi buratangaza ko bwakoresheje uburyo bwa gisirikare budasanzwe. Nkuko rero amakuru twakiriye yavuye muri groupe ya WhatsApp ihuriramo intwazangabo bagize bati twakoresheje defensive repositionnement ndetse na ambush blocage, aho ingabo zarinze ibice byose by'inzira z'ishyamba ndetse naho bari basanzwe bari bakaba bihishe kugira ngo tuze gusubiza inyuma umwanzi tumutunguye. Abaturage bahungiye mu byaro byegereye Bukavu baravuga ko amasasu yumvikanye mu masaha asaga 6, aho imbunda ziremereye nka mitrailleuses ndetse na za mortieri 12 mm .7 zagaragaye ahangaha, aho rero bavuga ko babonaga umwotsi ndetse n'inkongi y'umuriro bizamuka mu bice bitandukanye. Biravuga ko igisoda cy'u Burundi cyakoze ibikorwa bidasanzwe muri iri shyamba begerera mu bice bizakamanyura, naho baje kwakora sharing mu bice byegerera Shanje. Naho nuko hari kandi amakuru avuga ko hari indi brigade y'izasarambwe yari yateguwe nk'inkingi. Brigade nayo ikaba ngo yahuye n'imbogamizi zikomeye kubera igisirikare cyari kimaze gushyira ibirindiro bikomeye hafi y'umugezi wa Ruzizi. Umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu butumwa yashyikirije uwo mu Burundi yamusabye ko bagomba gukora ibishoboka byose ibikorwa byo kwisubiza ibice bambuwe bikagenda mu maguru mashya bikwihuta bigatanga umusaruro. Ariko kugeza ubu biragaragara ko n'ubundi akazi gahari karacyakomeje. Nkuko rero bamwe babivuga baravuga ko rero hakenewe izindi mbaraga kandi mu buryo bwihuse. Biravuga ko rero hari ibindi bikoresho biteganyijwe ko biri buze kuva Kinshasa bikagera i Bujumbura kugira ngo bijye gutanga umusada mu rwego rwo kugira ngo Uvira ku kibi n'ikiza ntifatwe, kuko bitangazwa ko leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yamaze kubona ko ibi bishobora kuba ndetse ibi bishobora guteza ibyago bikomeye. Reka dukomeze amakuru yacu tujye muri Ituri. Amakuru atugeraho nuko igisirikare cya Uganda cyataye muri yombi Sheikh Hamza Lavala ukekaho gusa ubutasi amakuru atari yo mu mugambi w'iterabwoba wa ADF ufite ibirindiro mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Umwe mu bashinzwe umutekano yasobanuye ko uyu Sheikh yari amaze kubaka icyizere hagati ye n'abashinzwe ubutasi kuko yabahaga amakuru ya ADF atapfa kugerwaho n'uwo ari we wese. Gusa ibyagaragaye ko icyizere yagiriwe yagikoresheje mu kuyobya abashinzwe ubutasi n'abategura ibikorwa byo kurwanya ibikorwa by'iterabwoba za ADF. Yagize ati byagaragaye ko uruhare rwarenze ukuri ruganzwa no gutanga amakuru ayobya biciye
intege ibikorwa byo kurwanya iterabwoba. Ubu iki kibazo kiri gukorwaho iperereza rikomeye. Mu kwezi kwa 9 2023 nibwo Yoweri Kaguta Museveni yatangaje ko ingabo za Uganda ziciye umuyobozi wa ADF Mudi Kalupo mu gitero cy'indege cyagabwe mu birindiro by'uyu mutwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Perezida Museveni yahawe aya makuru n'uwayoboraga urwego rw'ubutasi rw'igisirikare Major General James Birungi, amusobanurira ko Kalupo yiciwe aho yari yihishe. Nyuma bizamenyekanye ko Kalupo akiriho kandi akomeje kuyobora ibikorwa by'iterabwoba bya ADF mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ni inkuru yatunguye inzego z'umutekano za Uganda ubwo Shehe Lavara yatabwaga muri yombi. Igisirikare cya Uganda cyamushinje kwifashishwa n'uyu Kalupo mu kubeshya ubutasi ko yishwe. Ibiro bikaba bifite aho bihuriye no kuyobiza ndetse no gutangaza amakuru atari ukuri. Uyu mugabo ari gukorwaho iperereza ryimbitse kugira ngo abashe kumenyekana impamvu ndetse nuko yagiye akora ibi bikorwa mu bihe bitandukanye. Ni nuko dusoje amakuru yacu. Fyonda sabone wiyongere mu bajya kubana natwe. Ngaha twibanda cyane ku nkuru zikomakomeye zirebana n'umutekano, politiki, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bwa bene gihugu. Astra Vista.